Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Para ikhwan yadara yang dirahmati Allah, dalam kesempatannya kita sambung pengajian kita, yaitu manteng kaitan dengan fardu wudu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa thalithuha ghaslu yadaihi min kaffaihi wa zira'aihi bi kulli mirfaqin. Lil ayah wa yajibu ghaslu jami'i ma fi mahallil fardi min sya'rin wa dufrin wa intala. Dan bermula yang kelihanya fardu wudu itu membasuh dua tangannya seseorang, mulai daripada dua telapak tangannya seseorang dan dua tangannya seseorang bikulli mirfaq, dengan tiap-tiap siku, karena ayat di yang kelih daripada perle wudu iaitu rah dua jarau. Rah dua jarau nyen adalah perle wudu, mulai daripada dua palit jarau hingga tengke. Tidakkan dua tangan, iaitu terdiri daripada dua palit dan dua sapai beserta tengke. Nyen yang murid daripada yadun, karena hakikat daripada jarau nyen mulai daripada ule anak jarau hingga bahu. Nyen maksud dengan tapai. Teken yadun nyen mulai daripada ujung anak jarau hingga bahu. Tapi yang je ke fardu wudu adalah mulai daripada ujung anak jarau hingga tengke. Tengkenya neruh di dalam fardu wudu. Wajib rah dua sampai. Dalil jih adalah ayat. Ayat lagi ayat yang kali perah likut ba rah muka. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu hendak berdiri kepada sembahyang, maka basuh olehmu muka kamu dan dua tangan kamu hingga siku. Wa yajibu ghaslu jami'i ma fi mahallil fardi min sya'rin wa dufrin wa intala. Dan wajiblah membasuh sekalian barang di dalam tempat fardu daripada bule dan guke, sekalipun panjang ianya tiap-tiap. Jadi sesuatu yang na di dalam mahal perle, puke bule atau guke atau pupola inlam, wajib rah sekalipun bule nyan panjang, sekalipun guke nyan panjang, tetap wajib rah. Maksud dengan mahal perle yang kelagi yang kali tak berasanya, mulai daripada ujung jarau hingga tingke. Tingkenya wajib rah, dan wajib rah berlebih becut, karena hana sempurna wajib menyakan tahrah lebih becut. Far'on law nasiya lum'atan fan ghasalat fi taslisin au i'adati wudu'in linisyanin lahu la tajdidin wa ihtiyatin ajza'ahu. Jikalau tua ianya seseorang akan satu tempat, maka terbasuh ianya tempat pada taslis atau pada iadah wudu. Pakan iadah karena tua berinya wudu, kan pada tajdid wudu, dan pada ihtiyat ajza'ahu, niscaya mumada ianya terbasuh akan dianya seseorang. Bila katanya na tempat yang tua tu tahrah, lumahnya terbenar kepada satu tempat yang sangat kecil, hana tahrah, kemudian merah atannya bak tapu buat sunat
membasuh 3 kali. Bak taslis, bak tapulhe gerah gedanya, merah terian tempat yang kosong beno, yang tua terah beno. Atau ken bak tapu buat sunat wudu lhe-lhe terbasuh. Bak taulang wudu, hana tingat ti gedanya. Kalih tamu wudu. Tua tu ke kalih tamu wudu. Tamu wudu terkelai. Nyan wate tamu wudu kelai nyan terbasuh tempat yang hana merah beno. Nyan terbasuhnya mumada, artinya ngan terbasuhnya sah wudu gedayang. Kan terbasuh pada tata jadid wudu atau pada tata ihtiyat terhadap wudu. Menyata tata jadid wudu gedayang wudu pasti menteng. Kemudian tata jadid tak sebaru wudu. Karena gedayang bila ngan wudu gedayang kalih tak pubut temayang perle, nyan wate nak pubut temayang perle lain sunat tata jadid. Nyen menye terbasuh bak tata jadid ana umada, atau terbasuh pada tak ihtiyat, mana tak ihtiyatnya tak pastikan, atau yang ragu-ragunya tak pastikannya dengan ihtiyat. Nyen menye terbasuh bak tata jadid wudu atau terbasuh pada tak ihtiyat terhadap wudu, nyen hana umada. Pakat hana umada karena menyebab wudu yang tata jadid niat gedanya di sinan bukan untuk rafa' hadas. Karena minta niat untuk rafa' hadas bak wudu yang tata jadidnya ansah. Karena hadas gedanya kat rafa' dengan wudu pertama. Tak terbaru dia kata. Yang terbaru gedanya kan untuk rafa' hadas. Maka terbasuh pada wudu yang tak sebarunya nya hana umada, karena hana umadanin menantit bak surah gedanya tak ihtiyat, ragu-ragu gedanya pumanteng wudu tu pu hana le wudu tamu suci gedanya kala. Kemudian ragu tu puna mahadah atau hana mahadah tak ihtiyat, alah bah tamu wudu gedaya tu ngat pasti nyen menye terbasuh tempat yang hana yang tua tarah buno dengan sebab wudu yang tak tajdid dan wudu yang tak ihtiyat nyan hana umada, karena hana umadaniat. Warabi'uha masu ba'di ra'sihi, dan bermula yang kepuatnya perle wudu itu menyapu sebahagian kepalanya seseorang, kanaz'ati wal bayadil ladhi wara'al uzuni basharin au sya'rin fi haddihi walau ba'da sya'ratin wahidatin lil ayati. Qala al-Baghawi yanbaghi alla yujzi'u aqallu min qadrin nasiyati wa hiya ma bainan naz'ataini li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yamsah aqalla minha wa huwa riwayatun an Abi Hanifah rahimahullahu ta'ala. Wal masyhuru anhu wujubu mashir rubu'. Dan bermula yang kepuatnya perle wudu itu menyapu sebahagian kepalanya seseorang. Kan naz'ah. Naz'ah iaitu putih yang diapit ubun-ubun. Belahui dengan belahunan. Bak tengah-tengahnya itu ubun-ubun naz'ah. Wal bayat alladhi wara'al uzni, dan putih yang na di belakang geliung gedeng. Basharin au sya'rin fi haddihi, ulenya kulit atau bule yang na di dalam batasan ule. Jadi wajib tersampuh sebahagian ule. Puakah yang tersampuhnya kulit atau yang tersampuhnya bule yang na di dalam batasan ule. Hanjit sampuh kulit yang di luar batasan ule, dan hanjit dah sampuh bule atau yang itu bit ulua batasan ule. Maka putih yang naik ke geliung uno nyan manteng di dalam batasan ule. Ya, putih yang hana yang naik ke geliung gedeng nyan tersampuh hinan sah, karenanya itamung dalam batasan ule. Walau ba'da sya'ratin wahidatin, walaupun ada ianya sebahagian ulenya itu sebahagian yang satu, sebahagian daripada siun atau siun bule.
ba ujung o yang fiun dah sampuh. Taca o fiun dalam batasan ulai katanya ba ujung o nya dah sampuh teri. Sah. Dalam mazhab Syafi'i sah. Dalil ji wajib sampuh le juga ayat, iaitu firman Allah Taala famsahu bi ru'usikum. Maka sapu olehmu dengan kepala kamu. Artinya sapu olehmu akan sebahagian kepala kamu. Qala al-Baghawi, berkatalah Baghawi, sepatutnya bahawa tidak memadalah lebih sedikit daripada kadar ubun-ubun. Nepegah le Baghawi sepatutnya katanya berpendapat hana mumada bila tersampuhnya lebih ubud daripada kadar ubun. Jadi paling kurang nepegah le Baghawi benarlah kadar ubun katanya. Bila kurang daripada kadar ubun, pendapat Baghawinya imbira kepada hana ijza. Patutnya katanya berpendapat kepada hana mumada. Bi pendapat Baghawinya iaitu dhaif, khalif bagi ijma, karena ijma sah sampuh sebahagian boleh. Wahya ma bainan naz'ataini, dan bermula dianya ubun itu barang di antara dua buah naz'ah. Ia dengan nasiah ubun iaitu tempat yang hidup di antara dua buah naz'ah. Lagi lumpegah gunung. Naz'ahnya iaitu putih yang nablah unun dan putih yang nablah wi. Biasa mi urung jamu nate sebeng o inan gumlai tiblah. Yang bertempat sebeng o nya naz'ah kan. Ya naz'ah belah wi, naz'ah belah unun, bak tengah-tengah naz'ahnya yang kenyang ke nasiah ubun yang met-met atau ubud tu. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yamsah aqalla minha. Alasan Baghawi, karena sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak menyapu ianya Nabi lebih sedikit daripadanya ubun. Nabi tentu semayang hantam pernah nesampuh lebih ubud daripada kadar ubun nya hana. Paling kurang yang nesampuh oleh Nabi iaitu kadar ubun. Maka darinya berpendapat le Baghawi sepatutnya hana mumada bila yang tersampuhnya hana teruk kadar ubun. Pendapat Baghawinya iaitu dhaif. Yang kuat atas nama sampuh sesuatu yang dalam batasan ulai sah walau sebahagian daripada sehelai rambut. Nyainan beringat katanya orang yang ati getui semayangnya ge sampuh talak nyan tadupulah le katanya yang bahawa tung semayang katanya hana sah. Karena talaknya itamang di dalam batasan muka sebagaimana yang kali katanya bacakan di dalam pengajian katanya yang kau lihat. Jadi urung boh ia bak talak nyan ken urang boh ia bak ule. Urang sampuh talak ken urang sampuh ule. Adapun bak sampuh talak nyan kenang o iaitu kenang bak talak nyan apabila o yang kenang ianya wate tatari itu biat ulua batasan ule hana sahid. Maka untuk lebih pasti para pendengar yadara yang dirahmati Allah, culok ju anak jaro la ule tu atih gelinyung jeut ya timang batu ule jeut dau co ia boh ju bak tengah ule nyan kapasti mensampuh sebahagian ule. Perlu ingat nyan yang sampuh talak nyan hana sah getui semayang. Ia semayangnya hana sah. Apakah hana sah karena hana gepubut perle. Dah perle hana gepubut sampuh sebahagian ule nyan yang hana gepubut. Karena yang sampuh higanya nyan ken ule. Talak nyan itamang dalam batasan muka. Nyan yang rametat kejadian dan nyan yang perletat perhatian katanya wate tatuang ismayang. Wahwa riwayatun an Abi Hanifah rahimahullah ta'ala, dan bermula dianya hadis itu riwayat daripada Abi Hanifah rahimahullah ta'ala. Nyan hadis yang pegah li Baghawi buno nyan ada yang riwayat daripada Abu Hanifah. Wal masyhuru anhu wujubu mashir rubu', dan bermula yang masyhur daripadanya Abu Hanifah itu wajib sampuh 1/4 ulai.
Jadi punya pendapat yang masyhur dalam mazhab Abu Hanifah iaitu wajib sampuh seperpit uleh. Hanjit sampuh kurang daripada seperpit. Wa khamisuha ghaslu rijlaihi bi kulli ka'bin min kulli rijlin lil ayah au mashu khafaihima bi syurutihi wa yajibu ghaslu batini sakbin wa syakkin. Dan bermula yang kelimanya perlu wudu itu membasuh dua kakinya seseorang bi kulli ka'bin beserta tiap-tiap mata kaki daripada tiap-tiap kaki karena ayat, atau sampuh dua sepatunya seseorang dengan syarat-syaratnya sampuh. Jadi perlu wudu yang kelima iaitu rah dua kaki hingga dua mata kaki. Bulewat tumet yang biasa barah kaki le yang betul. Barah sapai na yang nabi bulut. Barah muka na yang nabi bulut. Ba tampuh ule nyenan yang jadi tak telah. Jadi menyebab kaki yang biasa rame yang betul. Iaitu rah kaki hingga dua tumet. Atau menyebab kakinya nanti putra perlu wudu yang kenrah iaitu sampuh sepatu. Tak sampuh di atas sepatu dengan syarat-syarat tempuh. Wa yajibu ghaslu batini sakbin wa syakkin, dan wajiblah membasuh batin lubang wa syakkin dan pecah yang nampak kaki dia. Tegedi bat tapak gedanya naruhung na lubang. Nyan dalam lubang nyan wajib ru'iyah. Nanti tegedi bat tapak gedanya nasyak na cerah-cerah tapak tian. Bicah-bicah tapak. Nyan pun wajib rah lam batin ji bagian dalam jian. Tapak gedanya wah-wah nyan putru iya ke dalam. Hanjit anatru. Far'un law dakhalat syaukatun fi rijlihi wa dahara ba'duha wajaba qal'uha wa ghaslu mahalliha li'annahu sara fi hukmi dhahiri fa in istatarat kulluha sarat fi hukmil batini fayasihu wudu'uhu. Ini satu furu jikalau masuklah duri di dalam kakinya seseorang wa dahara ba'duha dan nampaklah sebahagiannya duri wajaba qal'uha nisya wajiblah cabutnya duri dan wajiblah membasuh tempatnya duri li'annahu sara fi hukmi dhahir karena basuhnya tempat itu jadi ia pada hukum zahir. Tegedi dia tutup dah pada pak hanabi hitamang duro na duro yang hanabi hitamang ati taga ati taple bat tempat tutupnya meri mengkerut mutun ngan duro nya ke hanabi hitamang lahir sebahagian duro monya habis hitamang ati taga hana tepeh ngan duro nya berarti kau dalam duro ya monya hanabi hitamang dalam nyan wajib cabut duro wajib lut leh talut duro wajib rah tempat iduk duro pakan karena tempat iduk duronya kajiat ke tempat yang dahir. Tempat iduk duronya kagak kira ke dahir monya ka dahir wajib ru'iyah kena aman dedekedi tutup tengok tak lihat talut duro takalan hana meri mukleh atau yang tempat tutupnya hana deh ruhung di tengyang yang berarti kakekan dahir wajib tak betul ia menteng mesena meri melobang becut nyalam lobangnya kakepayah tak betul ia fayasihu wudu'uhu maka sahlah wudu'nya seorang menyekata cabut duro tarah bat tempat iduk duro nyan wudu' gedanya sah menyahana tak cabut hana sah pakah hana sah karena na tempat yang hana terbasuh yang hana terbasuh yang ke tempat iduk duro duro cem tat kak cem tat yang hana terbasuh atas nama na yang hana terbasuh anggota wudu gedanya tetap hansah walau tempatnya sangat ubud walau tanafata fi rijlin au ghairihi lam yajib ghaslu batinihi
malam yatasyaqqaq fa in tasyaqqaqa wajaba ghaslu batinihi malam yartatiq. Walau tanafatah, dan jikalau menggelembung ianya seseorang pada kaki atau pada lainnya kaki, niscaya hana wajiblah rah batinnya gelembung malam yatasyaqqaq, selama hana bukah ianya gelembung. Fa in tasyaqqaqa, maka jika bukah ia, niscaya wajib rah batinnya gelembung malam yartatiq, selama hana melengket ia. Tanya menggelembung bak palit jarawa tu, gara-gara tamat cetok. Menggelembung tu bak palit tu. Gelembungnya kan kulit kai bedah. Kulit kaglah ngasau. Mengiai dalam kai bedah kulitnya. Nyan tempat di dalam gelembungnya hana wajib rah. Selama gelembungnya hana lom bekah. Menyeka bukah gelembung, nyan wajib rah dalam. Wajib rah dalam selama galom lengket. Munyo kam lengket lom kulit ngasau, nya hana wajib rah li. Yang kejip menyena kelembung bak jaro katanya munyo peluk-peluk babe. Bek sekedar pubuco takai bacut kai tu bit iya. Nyen munyo menteng ngeruhung, wajib pasok iya dalam kelembungan. Nya hana dapat pasok iya, han sah tatu semayang. Bak surah rumano junub, hana sah ke mano junub. Jadi baru hana wajib rah dalam kelembungnya apabila ka lengket kembali. Tambihun, zakaru fil ghusli annahu yu'fa an batini aqdi sya'ri ay idza in aqada binafsih wa ulhika biha manibtuliya binahwi tabu'en la saka bi usuli sya'rihi hatta mana'a usulal ma'i ilaiha walam yumkin izalatuhu. Wa qad sarraha syaikhu syuyukhina Zakaria al-Ansari bi annahu la yulhaqu biha bal alaihi tayammum. Lakin qala tilmizuhu syaikhuna walladhi yuttajahul afu lid darurah. Bermula ini itu satu tambih disebut oleh mereka itu fuqaha di dalam bab mana annahu sesungguhnya dimaafkan daripada batin nekuau idzan akada binafsih apabila mekuayanya dengan sendirinya. Tanya na'u mucuat kerawai tahu janggut mucuat kerawai kan tercuat. Jadi wate nyan ka mucuat tente saja di dalam nucuatnya hantro iya. Gaya katanya tak kuat talau. Yang dalam nekuanya kah hantro iya. Ya bau gayan sit. Jadi ifta daripada para fuqaha ulama-ulama fiqh di dalam bab mana geberah nyan gepumaah. Hanatro iya di dalam nekua katanya yang mekua kerawai nyan nepumaah. Menyaidih nepumaah bab-bab mana ino bab-bab wudu berarti nepumaah sit taban sit pertama-tama idih wajib putru iya bab seluruh anggota yang terakhir bab wudu pilagan menyaidihkan nepumaah ino bab wudu nepumaah sit wa ulhika biha man ibtuliya binahwi tabu'en lasaka bi usuli sya'rih dan dihubungkan dengannya nekuo akan siman yang dibalakan dengan seumpama tabu' boh gute. Orang kamu bala dengan boh gute. Mana bala yang kapu tat bagi sebelah jai tat boh gute. Tidak tu le ke boh gute tu. Lasaka bi usuli syarih yang melengket ianya boh gutenya dengan uram sehingga ditegah ianya boh gutenya akan sampai ia kepada uram wala yumkin idzalatuhu dah mungkinlah pegadahnya boh gute. Orang yang kamu bala dengan boh gute
yang melengket boh hutainya ba uram o serta han mungkin untuk berada nyan na pendapat boh hutainya saban lagi neku o hanatro ia dalam neku o ne pemaah hanatro ia ba tempat iduk boh hutai nyan pun pemaah nyan na pendapat menan apabila hana mungkin dah berada berarti mi ba dasar pendapatnya kan berada dengan cukup yang dengan tak cukup yang pupa thai hang gada ba kan le pai duk boh lah berarti hana mungkin berada dengan kan cara cukup yang mi ba pendapatnya yang pemaah ke berah waqad saraha syekhu syuyukhina Zakaria Al-Ansari bi annahu la yulhaqu biha dan sungguh netasreh oleh maha guru dayo Zakaria Al-Ansari dengan bahasanya boh hutai itu tidak disamakan dengannya neku hana gehubung boh hutainya dengan yang meku hana gekias boh hutai kedih ba neku arti ji hana pemaah hana tro ia ba tempat umat boh hutainya hana pemaah bal alaihi tayammum akan tetapi lazim di atasnya seorang oleh temom ya hana mungkin pinah li boh hutainya wate semayang kat tu kakui temom ji ke gelantoi sampuh ente saja nyen masalah jim tu ba mano junum mamnya ba tu semayang hana je tabo baok nyen je tabo baok lain tetegedi ubina kita yo mandum-mandum boh hutai je tabo ia ba kulit tapi mi ba mano junum nya hana mungkin kejadian ji menan tabak wajib tapu bulut ba tempai duk boh hutai hana mungkin bulut gepemaah pi hana kake lazim temom gelanto pu bulut temom nyen kun Zakaria Ansari lakin qala tilmizuhu syekhuna tetapi berkatalah muridnya Zakaria Ansari yaitu syekhuna Ibnu Hajar walladhi yuttajahul afu lid darurah dan bermula pendapat yang dikuatkan itu dimaafkan karena darurah kin syekhuna Ibnu Hajar pemaah karena darurah tinggal pegah lom le syekhuna mi tegedi mungkin dah pinah boh hutai dengan cukup nyan wajib cukup mungkin dah berada boh hutainya dengan dah cukup kak wajib cukup nyan pendapat yang kuat jadi untuk pertemuan kita yang kali ini tapadai ono ile terima kasih di atas perhatian mohon maaf bila nak kekurangan atau mohon perbaikan di atas kesalahan. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.